Teˇ taw ha g'aw k'ai laˬ piˇ jaˇ leh, Liꞈ hpu chi ve ha maˇ k'oˆ maˇ shiˍ k'oˆ suhˍ, Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw lo kawˆ k'ai kuˇ chehˇ ve ha, a nyi hehnˇ teˇ geh dawˇ maw le leh, awˬ lawn k'oˆ ve, teˇ Kawˇrenˍhtuˆ chi ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ, Pawˇluꞈ yawˇ kawˆ k'ai k'oˆ cawˬ ve, k'oˆ chehˇ ve ha, a nyi hehnˇ k'oˆ chehˇ ve ha, a nyi hehnˇ kawˆ k'ai shiˍ tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo pa ha teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ te yaˇ htaˇ, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo pa ha laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Chi pa taw, Pawˇluꞈ yawˇ ve a, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha, uiˍ htaˇ lehˬ yawˇ awˬ kaˇ kawehˇ hawˬ yawˇ k'awꞈ g'uiˇ laˬ sheˍ. Kawˇrenˍhtuˆ g'uiˇ leh, Hkriꞈ yaˇ lehˬ yawˇ g'uiˇ laˬ yaˇ-oˬ leh, yawˇ hui nyi hkawˇ teˇ hkawˇ maˍ chehˇ sheˍ yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ g'uiˇ laˬ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo, a nyi hehnˇ awˬ htaˇ awˬ lawn maˇ kawˆ k'ai ve a tehꞈ leh, k'oˆ hk'e te ha uˉ kaˇ leh, uˉ shehˍ naˍ teˇ geh mawˬ a le leh ve a, a ciˉ awˬ cawˇ teˇ g'aˇ dawˬ laˬ ve, teˇ Kawˇrenˍhtuˆ ve hkawꞈ ma ka naˉ, hkawꞈ ma ka naˉ nehˬ 12 awˬ hk'aw lo, awˬ htaˇ awˬ lawn maˇ G'uiˬsha ha chiˇ chiˇ mawˬ leh awˬ meh awˬ hk'oˆ hpehꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh k'oˆ laˬ shaˍ, g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ a nyi hehnˇ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo k'awꞈ to chi ve lawˬ, G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ laˬ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve hkawˇ laˬ piˇ ve a k'oˆ a nyi yawˇ awˬ to chi ve lawˬ leh, a nyi yawˇ awˬ to chi lawˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ a nyi hehnˇ a ciˉ hpehꞈ k'oˆ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ngaˇ ma nyiˇ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, a nyi hehnˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi hehnˇ a htaꞈ k'awꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ sheˍ leh, htaiˍ hk'oˆ piˇ yaˇ pa taw leh, k'awꞈ to chi ve a nyi teˇ g'uˬ yehˬ, a nyi hehnˇ hk'aˇ maˬ nyi hehnˇ te chehˇ maˇ heˆ-oˬ leh k'oˆ chehˇ ve leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ nawˉ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ ve leh, Liꞈ hpu chi a mawˬ ce yaˇ htaˇ, sehˉ taw awˬ lawn maˇ k'oˆ laˬ sheˍ yaˇ g'a mawˬ yaˇ-oˬ leh, Kaˇlaˇ ve ca mawˬ ce yaˇ htaˇ, awˬ lawn maˇ sehˉ taw a k'oˆ laˬ g'a mawˬ yaˇ. Awˬ lawn teˇ ma teˇ ma k'awꞈ, Kaˇlaˇ ve k'oˆ ve, lehˉ k'oˆ hti k'oˆ ve leh, lehˉ k'oˆ hti k'oˆ ve, a nyi hehnˇ k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo hkawˇ kehˬ teˇ g'aˇ te maˇ hpehꞈ ve leh, chaw k'oˆ laˇ, lehˉ k'oˆ hti k'oˆ lo k'ai ve a nyi hehnˇ dawˇ ve yaˇ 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 k'oˆ kehˬ ve k'oˆ chehˇ ve k'o, a nyi hehnˇ a k'oˆ te le te ve lehˉ k'oˆ kaˇ chehˇ ve leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, Pawˇluꞈ ve Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve a nyi hehnˇ maˇ shiˍ chehˇ pa taw leh, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo saˍ laˍ laiˉ g'aˇ cawˬ leh, awˬ bon naˍ riˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yaˇ leh, hpehꞈ mawˬ ce yaˇ htaˇ leh, hk'e te pa taw nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo chi ve haꞈ na maˇ g'a ce yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve saˍ laˍ teˇ pehˇ pehꞈ a k'oˆ ce yaˇ htaˇ leh ngaˇ g'awˬ, chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve saˍ laˍ haꞈ k'oˆ ce yaˇ htaˇ leh ngaˇ g'awˬ, Aˍpawˇluꞈ ve chaw hpehꞈ yaˇ ve leh, teˇ pehˇ Aˍpawˇluꞈ ve chaw hpehꞈ yaˇ ve leh, awˬ moˍ te leh fuiˍ daꞈ pehˇ daꞈ leh, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo jaˇ daꞈ jiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ teh laˬ leh, oˇ ve haꞈ mawˬ leh teꞈ chehˇ yaˇ ve hk'e te pa taw, chi ve haꞈ nyi hehnˇ na maˇ chehˇ pa taw leh, Pawˇluꞈ yawˇ te k'awꞈ ve leh yawˇ a chi hk'e k'oˆ maˍ ve chehˇ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve nyi hehnˇ teˇ Pawˇluꞈ leh Aˍpawˇluꞈ yaꞈ hk'aw lo yawˇ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, teˇ hpu a chiˇ shawˍ k'oˆ chehˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve, ka naˉ iˍ shiˍ shehˍ leh, leh ka naˉ iˍ shiˍ shehˍ leh awˬ hk'aw lo, ka naˉ iˍ shehˍ leh awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh, chaw teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ Aˍpawˇluꞈ ve chaw yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ Pawˇluꞈ ve chaw yoˬ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve ceh ceh nawˬ hui miˬguiˬ yaˇ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ shiˍ ve maˇ heˆ laˇ? Aˍpawˇluꞈ lehˬ a shu le? Pawˇluꞈ htawˇ a shu le? Nawˬ hui g'a yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ huiˉ ma tehꞈ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kanˇ paˆ taˍ ve a shu shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ a shu yawˇ hui kanˉ cawˬ ve te yoˬ, te kaˇ cawˇ ve yoˬ ce leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leˇ laˬ ve Pawˇluꞈ le, Pawˇluꞈ le lehˬ, hk'a shuˍ awˬ yaˇ a shu yawˇ hk'aˇ ve hkanˍ cawˇ yaˇ peꞈ laˇ ve awˬ hk'e le, chi ve a shu le a shu tiꞈ leh a shu le, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ maˍ piˇ ve hk'e taˇ te piˇ k'oˆ ve chehˇ yaˇ leh awˬ hk'aw lo, yawˇ hehˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ haˉ naˍ maˇ g'a leh awˬ suhˍ hpawˇ lo k'oˆ kehˬ hpehꞈ sheˍ hpehꞈ kaꞈ chehˇ a shu yawˇ hk'aˇ ve a loˍ maˍ g'a te chehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ haˉ a loˍ maˇ maˇ ca leh, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ teꞈ hk'aˇ a shu hk'aˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh chi ve htaꞈ taˇ g'a k'ai g'oˇ ve yaˇ leh, chi ve kaꞈ chehˇ ve G'uiˬsha yawˇ chehˇ sheˍ teˇ ceuˬ maˍ piˇ lawˬ leh chehˇ yaˇ leh, chi awˬ chawˇ te g'aˇ bvuhꞈ laˬ ve, awˬ chawˇ bvuhꞈ laˬ ve htaꞈ teˇ taw piˇ teˇ taw dawˇ k'ai nawˉ leh k'oˆ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ dawˇ mawˬ piˇ ve. Chaw yawˇ ka naˉ e teˇ chi, ka naˉ e teˇ chi nyiˇ ma k'oˆ ve, Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ awˬ ceuˬ te tuˬ ve maˇ heˆ ce leh, chi yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ teˇ ceuˬ ve leh, teˇ maˇ chi a hk'aˇ kaˇ te yaˇ leh, a nyi awˬ to chi ve k'o, G'uiˬsha yawˇ a nyi heˆ a leh, teˇ ceuˬ le le freedom kaꞈ maˇ heˆ awˬ ceuˬ leh, awˬ lawn ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ, yawˇ ve a loˍ cawˇ sheˍ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha leh a nyi heˆ dawˇ leh kaꞈ te law ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo leh, chaw laiˉ g'aˇ saˍ laˍ teˇ hpaˍ la leh nyi heˆ a, beˬ shuˍ lawˇ shehˍ pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ shehˍ pa taw leh, nyi heˆ hk'e te g'a k'ai chehˇ pa taw leh, yawˇ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ ve chehˇ yaˇ leh, a nyi ve awˬ to chi awˬ k'oˆ laˇ htaˇ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi heˆ ha g'a kaꞈ hk'oˆ lo kaꞈ suh leh teˇ hkawˇ piˇ, htaiˍ hkawˇ piˇ heh pa taw leh, suhˉ hk'a peꞈ heh pa taw leh, maˇ g'a shuˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˇ a leh miˬguiˬ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ chehˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ g'a teꞈ k'ai k'oˆ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, awˬ lawn teˇ lawn chi teˇ yanˇ, teˇ nyiˇ lawn teˇ lawn Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw lehˬ, yawˇ geh co ha teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˉ te ve htaꞈ jaw k'ai-oˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw hpawˇ lo hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˉ chawˇ haˉ paˉ te ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo lehˬ, a nyi miˬguiˬ chi lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ chawˇ te ve lehˬ, haˉ chawˇ te ve k'oˆ chehˇ a k'o k'oˆ chehˇ ve, a nyi shiˍ tuˬ lo yaˇ leh Pawˇluꞈ yawˇ chi k'oˆ chehˇ ve yoˬ. A nyi ve awˬ to chi ve awˬ, G'uiˬsha geh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ leh hpehꞈ ve yaˇ ve leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ leh hpehꞈ ve yaˇ ve awˬ to chi ve, hk'e te ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi a nyi heˆ yaˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ chawˇ te ve chi ve awˬ, hk'oˆ hk'e ve awˬ ceuˬ a hkuˇ kaˇ yaˇ hk'a shaˍ na teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ pehˍ pehˍ a, hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ lehˬ, a shu yawˇ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ to ve ngaˬ lehˬ, ngaˬ ve choice hpehꞈ yaˇ k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ to ve ngaˬ choice hpehꞈ yaˇ, nyi heˆ awˬ to nyi heˆ hk'aˇ nyi heˆ a, nyi heˆ te cawˇ ve k'oˆ chehˇ yaˇ lehˬ, hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ, hk'e pa taw leh, a shu yawˇ hk'aˇ ve yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ yaˇ lehˬ, ca mawˇ ceh htaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, bon g'awˇ mvuhˬ hk'aw lo le, hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ ce leh, Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo research te chi teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, teˇ hkeh, teˇ hkeh leh bon yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkeh awˬ dawˇ cawˇ ceh leh, teˇ hkeh awˬ dawˇ cawˇ ceh a, mvuhˇ hkeh teˇ chehˇ le, shu ha, teˇ chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a ca leh maˇ te, teˇ chaw maˇ heˆ leh hkeh kuˇ chehˇ yaˇ leh, hkeh kuˇ chehˇ yaˇ teˇ hpehꞈ. Hk'e teˇ hkeh awˬ daꞈ hpehꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ daꞈ kehˬ hpehꞈ pa taw leh, a nyi g'awˇ to chehˇ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ hpehꞈ pa taw leh, chi hkeh awˬ maˇ te cawˇ leh kuˇ chehˇ yaˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi hkeh awˬ hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha lo gu yaˇ leh kuˇ chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ a kuˇ cawˇ sheˍ teˇ hpaˍ leh te leh kuˇ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve, a nyi g'awˇ tcuh yaˇ htaˇ nyi hpawˇ ve kuˇ chehˇ yaˇ leh, teˇ hpawˇ maˇ daꞈ hpawˇ te htaˇ kuˇ chehˇ yaˇ hk'e le, teˇ hpawˇ G'uiˬsha hpawˇ chehˇ leh, yawˇ ve kanˉ te chehˇ yaˇ k'oˆ ve yaˇ-oˬ leh, mawˇ la k'oˆ ve, a nyi heˆ, Moˉseˍ yaˇ htaˇ leh, laiˉ cuˇ caweh leh ve kaˇ laˇ ve, nyi heˆ ve, movie leh, pornography k'oˆ ve, hk'aw teˇ hpaˍ te mawˇ chehˇ ve caweh yaˇ. Hk'e te oˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ yaˇ pa taw ve teˇ hpaˍ, hk'a awˬ g'a k'ai chehˇ maˇ jaˇ yaˇ leh, k'oˆ yaˇ k'oˆ chehˇ awˬ shehˉ chi k'oˆ chehˇ awˬ chi awˬ hk'aw lo leh, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo shehˉ chi k'oˆ chehˇ yaˇ. Teˇ ceuˬ k'o, awˬ hk'aˇ chaw awˬ hk'aˇ lehˬ, haˉ chawˇ te, nyiˇ chi teˇ ceuˬ awˬ yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ haˉ chawˇ te ve lehˬ, hk'e shehˉ chi teˇ ceuˬ k'o, awˬ hk'aˇ mvuhˇ miˬ ma hpehꞈ chehˇ ve, awˬ pa hpawˇ ve haˉ chawˇ te ve lehˬ, chi shehˉ chi a k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, a nyi heˆ, ca mawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo mawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi heˆ, kawˆ tuˬ nyi yaˇ mvuhˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a maˇ chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, a nyi a pa teˇ hpaˍ hk'aˬ ngawˬ leh lehˬ, cell phone awˬ hk'aw lo daꞈ ve chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve nyi heˆ awˬ hk'aw lo ngawˬ leh, maˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ nyi heˆ, awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve heˆ a hk'aw maˇ cawˬ leh, hk'e taˍ piˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve nyi heˆ ngawˬ leh teˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ nuˇ shehˍ pa taw, oˇ hk'e ve a teˇ hpehꞈ ve awˬ ve k'oˆ chehˇ yaˇ taˍ te awˬ k'oˆ yaˇ leh, hk'e pa taw, Pawˇluꞈ yawˇ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ, nyiˇ law teˇ law g'awˬ a nyi ve awˬ to chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo unify leh hpehꞈ ve awˬ ve k'oˆ chehˇ yaˇ, yawˇ geh teˇ geh teˇ to leh hpehꞈ chehˇ ve yaˇ. A nyi heˆ maˇ daꞈ sheˍ awˬ chi teˇ hpaˍ ngawˬ leh k'oˆ lo ve, YouTube hk'aw la mehˉ teˇ ceuˬ ceuˬ a, ca ngawˬ leh ngawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi geh chehˇ ceh, hk'e te hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ a chawˇ te geh te a nyi leh, yawˇ a nyi geh chehˇ ve k'oˆ ve yaˇ. A nyi heˆ a htaꞈ k'oˆ pehˇ yawˇ a nyi geh chehˇ ve te nawˬ oˇ lo maˇ daꞈ leh mawˬ chehˇ ve yawˇ le shu a nyi, a nyi paˇ chehˇ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve, yawˇ ha maˇ, yawˇ ha taˇ, tawˇ geh taˇ geh k'oˆ ve k'oˆ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, maˇ daꞈ sheˍ shu yawˇ geh chehˇ maˇ awˬ leh k'oˆ yaˇ. Yawˇ g'awˬ yawˇ taˇ geh sheˍ leh yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve la k'oˆ yaˇ. Hk'e te chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'awˬ a shu yawˇ hk'aˇ a loˍ ha teˇ g'aˇ ve pa taw leh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi heˆ geh lo tawˇ geh leh shiˍ ve leh, oˇ lo ha chawˇ te yaˇ k'oˆ chehˇ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ. Hk'e te oˇ hk'e te teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ miˬ hk'aˇ maˇ suhˍ leh, yawˇ maˇ te yaˇ htaˇ lehˬ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve, shehˉ lawˬ teˇ lawˬ, shehˉ lawˬ teˇ lawˬ, G'uiˬsha ka naˉ leh 19 leh awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpawˇ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ liꞈ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Chi awˬ yawˇ geh teˇ geh lo, chi k'oˆ a taˇ yawˇ geh teˇ geh yawˇ liꞈ hk'awꞈ laˬ piˇ, awˬ to hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, a nyi heˆ ve chaw yaˇ ve awˬ to maˇ heˆ awˬ ve k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lehˬ, awˬ to chi ve yawˇ liꞈ hk'awꞈ laˬ piˇ, kaˇ lo htaˇ kaˇ lo htaˇ laˬ yawˇ a nyi heˆ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ka suhˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo leh, yawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˬ piˇ yaˇ oˇ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Chi pa taw, a nyi heˆ bon yehˬ chi ve, awˬ to ve bon yehˬ chi ve, taˇ te lo ve yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ te yaˇ htaˇ, yawˇ ha cawˬ mawˇ chehˇ ve pa taw, yawˇ ha cawˇ sheˍ, yawˇ ve cawˇ sheˍ teˇ ceuˬ mehˉ ve yawˇ awˬ hk'aw lo taˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh k'oˆ chehˇ yaˇ oˇ leh, chi ve awˬ g'aˇ chi k'oˆ laˬ shehˉ lawˬ teˇ lawˬ, hpehꞈ sheˍ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ hk'e hpehꞈ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ ca mawˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ g'a mawˬ tuˬ leh, hk'aw htaˇ ngaˬ ca kiˇ leh, a nyi teˇ haˍ pa htaˇ, oˇ ve Sunday k'o ca kiˇ yaˇ. Hk'e te teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ca mawˇ teˇ yanˇ htaˇ co jaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh, miˬguiˬ chi awˬ mawˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ lawn k'oˆ ve ngaˬ lehˬ maˇ shiˍ nawˬ, k'oˆ la htaˇ ngaˬ lehˬ maˇ k'ai cawˬ leh, k'oˆ te maˇ mawˬ cawˬ leh, a meh ve hkeh meh heˆ meh. A nyi ca mawˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, g'a ceˇ cawˇ ve yoˬ lehˬ, G'uiˬsha maˇ cawˇ ve yoˬ teˇ hpaˍ lehˬ, i heˆ htaˇ i heˆ awˬ ve awˬ moˍ te leh, teˇ chehˇ yaˇ g'a mawˬ yaˇ leh, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha yawˇ htaˇ maˇ suhˍ leh, Sunday k'o ca mawˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aˇ cawˇ awˬ hk'aˇ ve yehˬ lehˬ restaurant te leh, te laˬ leh, chehˇ k'o chehˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ chehˇ k'o chehˇ, ngaˬ hui geh mawˬ yaˇ leh, yawˇ k'oˆ ve geh mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, nyi heˆ ve schedule maˇ te, nyi heˆ awˬ hk'aw maˇ la maˇ g'a la leh k'oˆ leh, nyi heˆ maˇ g'a la, schedule te htaˇ la leh, la ve la k'ai la k'oˆ ve, hk'e te laiˉ ceuˬ laiˉ kaꞈ k'oˆ ve cawˬ chehˇ. Ca mawˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ kiˇ cawˬ ve lehˬ, hk'e pa taw, shaˉ teˇ teˇ tuˬ loˍ ve lehˬ, a nyi heˆ, yeˇ la la te awˬ hk'aw lo ca mawˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ teˇ chehˇ ve cawˬ chehˇ ve lehˬ, hk'e pa taw ngaˬ hui geh awˬ geh mawˬ leh, awˬ chehˇ caˇ te ve, yawˇ ve schedule htaꞈ maˇ maˇ cawˬ te leh, k'oˆ ve lehˬ, a mawˬ nyi heˆ maˇ cawˬ ve pa taw, a mawˬ k'oˆ pa teˇ k'oˆ hpehˇ leh pa caˇ ve k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve naˉ, shehˉ htaˇ cawˬ teˇ htaˇ na, awˬ hawˉ teˇ htaˇ pa k'oˆ kaꞈ hawˉ teˇ htaˇ leh naˉ, awˬ naˉ ve teˇ htaˇ ce leh, hk'e te ngaˬ hui awˬ k'oˍ ce ce leh, a k'aˉ na shuˍ teˇ hpaˍ cawˬ ha leh, taˉ ve yoˬ. Hk'e te mawˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ ca mawˇ teˇ yanˇ htaˇ a nyi heˆ a hk'aw teˇ tuˬ, yaꞈ chi k'oˆ ve tehꞈ cawˬ maˇ heˆ yaˇ leh, hk'e le chi ve awˬ bon a nyi heˆ awˬ bon cawˬ chehˇ naˍ, nyi heˆ g'a tawˇ mawˇ yaˇ yawˇ htaˇ, hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ leh, teˇ chi nyi a, teˇ chi ve le a, teˇ tuˬ a hk'aw cawˬ yaˇ ce yaˇ neh, hk'e le chi ve teˇ yanˇ htaˇ nyi heˆ awˬ bon cawˬ chehˇ naˍ, a shu yawˇ hk'aˇ tawˇ mawˇ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, oˇ hk'e maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ miˬguiˬ ve a loˍ, venˇbaˆ ve lehˬ, vaꞈ chaw laꞈ heh ve haꞈ, a nyi heˆ oˇ ve slave te chehˇ ve k'oˆ chehˇ yaˇ leh, oˇ ve a taˇ oˇ ve cawˬ ve k'oˆ yaˇ awˬ ceuˬ taˇ te k'oˆ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ yaˇ leh, ca mawˇ teˇ yanˇ htaˇ ve awˬ hk'oˆ lo ve a, hk'e pa taw, teˇ nyi gaˇ ve G'uiˬsha yawˇ maˇ heˆ ve a nyi, chaw yaˇ awˬ hk'oˆ leh teˇ ma leh te chehˇ ve a nyi k'oˆ maˇ leh, mawˇ ve Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ chehˇ yaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te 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 laˬ yaˇ, nawˬ te chehˇ ve maˇ yaˇ lehˬ, a nyi k'oˆ maˇ ve a. Aˬ htoꞈ te leh jawˇmawˇ awˬ baˉ maˇ teꞈ htaˇ, awˬ meh shaˉ ve laˬ yaˇ leh, awˬ hk'aˇ chaw awˬ hk'aˇ yaˇ chaw yaˇ miˇ awˬ chawˇ te leh teˇ geh chehˇ ve tuˬ lehˬ, jawˇmawˇ ve yawˇ hk'aˬ lehˬ, nyi heˆ chaw yaˇ k'oˆ a naˍ yaˇ leh, chaw yaˇ k'oˆ ve, nyi heˆ teꞈ ma pa taw, nyi heˆ le, jawˇmawˇ ve chaw yaˇ htaꞈ maˇ g'a chehˇ yaˇ-oˬ leh, chaw yaˇ maˇ heˆ ve nyi heˆ htaꞈ oˉ peꞈ maˇ g'a pa taw, chaw yaˇ maˇ heˆ ve nyi heˆ jawˇmawˇ maˇ te pa taw, oˇ hk'e te awˬ baˉ maˇ teꞈ htaˇ te yawˇ awˬ meh awˬ meh shaˉ ve laˬ yaˇ-oˬ leh, oˇ yaˇ yaˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ chaw yaˇ le, yawˇ dawˇ cawˇ heh yawˇ lehˬ, te ka ve lehˬ, a nyi heˆ, a nyi heˆ, hk'aˇ ma a nyi heˆ, chaw ve shiˍ kaꞈ chaw ve ve k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a nyi hk'aˇ ve hpehꞈ pa taw, chi ve awˬ g'aˇ nuˇ kiˇ awˬ hk'aw lo uˉ maˍ chehˇ yaˇ leh, awˬ g'aˇ nuˇ kiˇ k'awˇ ve htaꞈ tehˉ maˍ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve a meh benefit k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ kawˆ kehˬ ve htaꞈ g'a cawˬ ve k'oˆ ve, teˇ chi hk'awꞈ cawˬ ve yaˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon g'aˇ cawˬ tuˬ teˇ chi hk'awꞈ cawˬ yaˇ, chi ve haꞈ teˇ geh dawˇ k'ai yaˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh hpehꞈ ve g'awˇ yeˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn piˇ teˇ maˬ yawˇ haꞈ yawˇ yaˇ sheˍ ve leh, htaꞈ yawˇ yaˇ sheˍ. Chi htaꞈ k'oˆ te yaˇ htaˇ, liꞈ hpu teˇ tawn Iˉsaˍyaˆ liꞈ 43 ma awˬ hk'aw lo teˇ geh maˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ sheˍ 43, ka naˉ 3 ma. Chi ve awˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ leh, yawˇ haꞈ yawˇ yaˇ sheˍ. Teˇ geh ca mawˇ piˇ ve maˇ heˆ leh, 43 htaˇ awˬ lawn maˇ G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, k'oˆ laˇ yaˇ maˇ awˬ htaꞈ, hk'e te ka naˉ 3 ma g'uˇ suhˍ awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ ngaˬ ve chaw hpehꞈ leh, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ la piˇ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ chi ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ leh, a nyi heˆ a k'oˆ tuˬ laˬ ve hpehꞈ yaˇ-oˬ leh k'oˆ yaˇ. Teˇ ceuˬ le le a nyi heˆ te te yaˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ leh, te leh yawˇ te hpanˍ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ chehˇ ve yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, G'uiˬsha hpanˍ laˬ sheˍ-oˬ, awˬ kaˇ awˬ nu a nyi heˆ te tuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha yawˇ ve hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ ha leh te tuˬ yawˇ hpanˍ laˬ sheˍ pa taw, yawˇ haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ-oˬ leh, k'oˆ chehˇ ve yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a meh awˬ lawn teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ yaˇ sheˍ leh, G'uiˬsha yawˇ yaˇ ve a k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ ve leh, kaˇ lo k'oˍ maˇ ca htaˇ, obey his words ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ ve leh, chi htaꞈ k'oˆ te yaˇ htaˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'ai leh, chi htaꞈ k'oˆ te yaˇ htaˇ, Awˬ hkiˉ peˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ma leh ka naˉ 1 ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ ve leh, Aˍbraˍhanˍ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ k'oˆ chehˇ leh, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve k'oˆ hk'e te k'oˆ chehˇ naˍ, teˇ geh maˇ ve 12 ma, ka naˉ 1 ma, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ la leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ ve, chi ve a nyi lawˬ te lawˬ gaˬ leh, hk'e te Aˍbraˍhanˍ tawˇ mawˇ a shaˍ va naˇ teˇ hpaˍ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ a nyi heˆ chaw yaˇ htaꞈ te hpehꞈ chehˇ ve leh, hk'e le G'uiˬsha yawˇ htaꞈ liˇ tuˬ leh, yawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai loˬ k'oˆ ve yoˬ leh, yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ mvuhˇmiˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ laˬ k'oˆ ve lo k'ai loˬ ve yoˬ leh, yawˇ lehˬ Kawˆ ve awˉ naꞈ lehˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, a nyi dawˇ maˇ te yaˇ htaˇ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ liˇ kawˆ ve awˉ naꞈ geh liˇ maˍ taˉ daꞈ gaˇ ve cawˬ yaˇ leh, hk'e le Iˉsaˍ yawˇ haꞈ k'oˆ leh, yawˇ haꞈ k'oˆ yaˇ pa taw, Iˉsaˍ yawˇ ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ leh, yawˇ a pa nuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ leh, chi liˇ chi jaˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te ve yawˇ Iˉsaˍ ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ leh, k'oˆ leh htaˇ hk'a gaˬ k'ai yaˇ leh, yawˇ hpuˇ laˬ sheˍ hk'a shuˍ, yawˇ a shaꞈ kehˉ ve shiˍ te yaˇ htaˇ liˇ a, yawˇ Iˉsaˍ ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ leh teꞈ chehˇ ve yoˬ leh, chi hk'e ve haꞈ te oˇ leh teꞈ chehˇ ve yoˬ leh, a nyi awˬ hk'aw lo lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍ yawˇ hpuˇ laˬ sheˍ yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo cawˇ heˆ hk'a shuˍ, a nyi heˆ liˇ na yuˬ cawˇ sheˍ chaw hpehꞈ ve yoˬ leh, k'oˆ chehˇ ve yoˬ leh, hk'e te Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ chi teˇ lehˬ, bon lawˬ chi teˇ maˇ lehˬ a ceuˬ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ meh haꞈ cuˇ leh bon lawˬ chi teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ nyi g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ na yuˬ lawˬ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ yaˇ leh, Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ hkawˇ leh 13 leh awˬ, liꞈ hpu awˬ tawˍ hk'e ceh maˇ g'aw chehˇ a leh, chi a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve a yiˍ jaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve leh, a nyi teˇ yanˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn ve bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi Iˉsaˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ teˇ chehˇ ve, neˇ haiˬ ve lawˇ suhˍ teˇ hpaˍ le, a nyi g'a hpehꞈ ve leh, neˇ haiˬ ve lawˇ teˇ hpaˍ le g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, Iˉsaˍ haꞈ cuˇ leh Iˉsaˍ geh bon lawˬ ve yoˬ leh, awˬ leh teˇ maˬ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo k'awˇ shiˍ k'awˇ shiˍ nawˬ piˇ ve leh, cehˬ vaˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ leh awˬ yanˇ gaˬ chehˇ a, awˬ leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu k'awˇ shiˍ chi ve awˬ, Gaˍlaˍtiˆ 5 maˬ 22 maˬ 23 leh awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi ve a nyi geh cawˬ ve leh chehˇ yaˇ oˬ leh, awˬ leh teˇ maˬ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ, a nyi ve awˬ hk'aw lo chi ve awˬ daꞈ kehˬ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ cawˇ sheˍ, G'uiˬsha ve maˇ daꞈ sheˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, kaˉ ve hk'aw lo maˇ jaˇ htaˇ leh, immoral k'oˆ laˇ ve chi ve ha maˇ jaˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo venˇ baˆ ve maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha, a k'ai piˇ ve k'oˆ a yaˇ leh, teˇ kawˇ ve cawˬ ve hkawˇ ma teˇ chi maˇ teˇ shaˉ leh chi na k'oˆ a chi ve ha, a caˍ chehˇ yaˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ yehˬ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ yehˬ hpehꞈ pa taw, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi yawˇ ve awˬ hk'aw taˇ yuˬ ve k'o, hkawˇ ma teˇ maˬ G'uiˬsha haꞈ ca tuˬ leh yawˇ ve daꞈ kehˬ ve teˇ cawˇ ve awˬ lawn piˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ teˇ cawˇ ve ca ve leh, ceh k'oˆ laˇ yaˇ hkawˇ ma teˇ maˬ siˉ g'uiˬ tuˬ awˬ hk'aw lo, te suhˍ ma teˇ maˬ, January awˬ hk'aw lo te leh, shu awˬ bon cawˇ tuˬ teˇ hpaˍ, taˇ piˇ ve teˇ hpaˍ, chi ve a nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ hpehꞈ ve htaˇ, te g'uˇ k'oˆ a yaˇ leh, maˇ vaˇ tuˬ taˍ leh, teˇ maˇ teˇ maˬ, honorable amongst unbelievers. Chi ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ leh, 1 Peˍtruˆ 2:12 awˬ hk'aw lo leh, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hawˉ lo lehˬ yawˇ ve a shaꞈ taˇ leh te chehˇ ve chi ve a liˇ, yawˇ yaˇ ve ceh leh awˬ g'awˇ na te leh G'uiˬsha kanˉ te leh, G'uiˬsha ve awˬ a shaꞈ taˇ leh te chehˇ ve chi ve a liˇ, yawˇ yaˇ ve awˬ hawˉ chehˇ ve oˇ leh te chehˇ yaˇ leh, k'oˆ leh, be faithful when persecuted. teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a lehˬ, shu k'oˆ piˇ ve leh shu venˇbaˆ taˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ceh, chiˇ mvuh ve ceh, awˬ g'uˇ ve nyi heˆ hk'oˆ chehˇ awˬ hk'aw lo ve a, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve tuˬ yaˇ ve a lehˬ, awˬ g'uˇ ve G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shu k'oˆ piˇ tuˬ yaˇ ve a lehˬ, Saˍtanˍ lehˬ, chaw laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ te leh Saˍtanˍ lehˬ, yawˇ ve Saˍtanˍ te ve chaw cawˬ ve yaˇ ve dawˇ ve yaˇ htaˇ, nyi heˆ le, te G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yoˬ leh, yaˇ taw k'o maˇ cawˬ ce leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te yaˇ htaˇ, nawˬ shiˍ laꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ a shu yawˇ hk'aˇ ve laˇ sheˍ cawˬ sheˍ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ lehˬ yawˇ ve kanˉ te leh g'uˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, chi te yaˇ htaˇ, a nyi heˆ yaˇ taw k'o maˇ cawˬ ce leh, hk'e te teˇ chi ve awˬ hk'aw lo faith leh faith, yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh htaˇ hk'a gaˬ lehˬ, suh ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ji chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, chi k'oˆ ve htaˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te leh chaw teˇ g'aˇ lehˬ, tuˬ lo le a, suh leh, yawˇ Saˍtanˍ lehˬ yawˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, a nyi heˆ yawˇ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ lehˬ kanˉ te ve teˇ nyi, a nyi heˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ geh g'a k'awꞈ te leh yawˇ a nyi heˆ awˬ yaw yaˇ-oˬ leh, chehˇ yaˇ-oˬ leh, teˇ chi awˬ hk'aw lo yaˇ yaˇ chaw tuˬ le a, yaˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ yaˇ-oˬ leh, a ciˉ awˬ lawn awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ leh, sehˉ lawˬ chi ve awˬ kaˇ peˇ awˬ G'uiˬsha yawˇ yaˇ sheˍ hpehꞈ ve yoˬ leh, nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha ve kawˆ to awˬ hk'aw lo chehˇ ve, a nyi heˆ G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha ve hk'e te ve, a nyi heˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a viˉ awˬ leh chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ suhˍ teˇ shaˍ leh yawˇ k'oˆ ve chehˇ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ leh chehˇ ve yaˇ hk'e te shehˍ leh teˇ maˬ awˬ leh miˇ lo leh, G'uiˬsha yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ leh yawˇ ve yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh, a nyi heˆ k'oˆ paˍ yaˇ-oˬ, laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh la ve chi ve awˬ hk'aw piˇ te ve awˬ leh chehˇ yaˇ leh, awˬ hk'aw piˇ a teˇ hk'aw laꞈ yaˇ awˬ leh chehˇ yaˇ, shehˍ leh shehˍ tawˇ cawˇ yaˇ leh, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, yaˇ leh a hkaˇ suh lo na yuˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ sheˍ, a loˍ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ sheˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ shaw a leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ na te leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ htaꞈ cawˬ sheˍ shiˍ mehˉ chaw yaˇ shiˍ kaꞈ shiˍ taˍ leh teˇ nyi g'a ca shiˍ mehˉ cawˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ, yaˇ nyi teˇ g'aˇ taˇ kehˬ suh k'o nyi chiˇ taˇ, yaˇ paˍ yaˇ nyi chi ma ve cawˇ yehˬ lo kaꞈ la leh, awˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a piˇ tuˬ yaˇ-oˬ, g'a na piˇ tuˬ yaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo venˇbaˆ ve ce ka chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ shiˍ chehˇ ve yaˇ, maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve teˇ taˇ caˇ sheˍ ve, tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a piˇ sheˍ htaˇ suh, nawˬ maˍ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ka shiˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo nawˬ a loˍ cawˇ sheˍ htaˇ suh ve nawˬ ve kaꞈ teˇ ceuˬ le le a te g'a piˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh g'a shiˍ ve nawˬ htaꞈ tawˇ shiˍ tawˇ k'awꞈ leh, nawˬ ve tcuh kaˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ ve chehˇ leh g'a shiˍ G'uiˬsha-oˬ, ve leh yaˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a piˇ piˇ laˬ ve htaˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ shiˍ yaˇ htaˇ nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo yaˇ, g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ le yaˇ, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ maˇ g'aw shiˍ ve teˇ hpaˍ ha leh nawˬ teˇ g'aw k'oˆ ve shaˍ mawˬ leh a shaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo yaˇ, chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ca mawˬ shiˍ yaˇ htaˇ, kawˆ tuˬ jaˇ shiˍ leh chehˇ ve, ve shiˍ lawˇ shiˍ lawˇ teˇ hpaˍ ka chehˇ shiˍ lawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ, shaˍ laꞈ lonˉ nawˬ leh hk'a piˇ ve a shiˍ chi yaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ shiˍ tuˬ laˇ k'oˆ ve shaˍ mawˬ lawˇ leh, nawˬ a shu cuˇ shiˍ yaˇ htaˇ mawˬ leh a shaꞈ chehˇ ve a shiˍ yaˇ-oˬ, Jawˇmawˇ yaˇ hpu shiˍ lawˇ leh,